E kitea ana ngā hua o te 20 tau kua hori, ngā tauira maha, ngā whiu ā-taiao, he kura i ora ake hoki i ngā hiahia o te tāhuhu kia hanumitia. Heoi anō, kua tae te wā kia turakina te Kura Kaupapa Māori tuatahi o Te Waipounamu, ko te kura whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha, kia whai wāhi mai ētahi whare hou. Kei a Hania Douglas te roanga ake. He whakaruruhau mō ngā tamariki Māori o Ōtautahi ka turakina. Kua whakatau mai te Tāhuhu o te Mātauranga kia whakahou mai i te kura tuatahi. He whare tawhito, nō reira kua tae te wā kia whakahou mai i te kura. He nui hoki ngā maharatanga mō te kura nei i roto i ngā tau 27 kua hori, mō te hunga pēnei i a Hone Rask, tauira o mua, kua hoki mai hei kaiako. I au e e rima, e ono, e whitu pea ngā tau e kuhu ana, nā reira he tākaro te mahi, he pānui te mahi, he tuhituhi te mahi, ā, ko te mea pai ki au ko te tākaro. Hei tā te kura, he nui ngā take mō te turakitanga, nā reira me koa te hapori i tēnei hīkoitanga hou mō tō rātou kura tuatahi. He hokinga mahara ki aua wā i au e kuhu ana ki tēnei o ngā akomanga, engari e miharo katoa ana te ngākau nā te mea ka whakaaro ake ki ngā tamariki e kuhu mai ana ki te kura i tēnei wā nā rātou te waimarie. Ahakoa te pōuri o te turaki i ngā whare, ka tae mai ētehi whare hou. Koirā te mea nui. Kei te titiro whakamua ki ngā tau e heke mai nei, Kia pai ngā whare mō ngā tamariki mokopuna e haere mai ki tēnei o ngā kura. Heoi anō, kua ora te kura tuatahi i tōna kāinga rua i te wharekura. I tēnei wā kei te noho ngā tamariki katoa o te kura ki roto i ngā whare o te wharekura. Nō reira, e whā ngā reanga e noho tahi ana ki roto i te whare hui, ā, ko te Kura waenga e noho ana ki tētehi whare, anā, ko te wharekura katoa e tohatoha haere ana i ngā whare o te wharekura. Ko te mahere kia turakina ētahi whare ka hokona ētahi, me te wawata kia tuwhera anō te kura tuatahi hei te Kohitātea 20 20. Hānia Douglas, Te Karere.